Kabu Verdi sta na boka mundu, Kabu Verdi sta famozu, Kabu Verdi sta forti. Na kes prósimus 2 anu li nu ta ben ten turismu a vontadi. Nu ta spera ma Kabu Verdi sta so ta pripara pa resebe-s. Na kes prósimus anus li nu ta ben ten tentativa di investimentus na Kabu Verdi, tantu pa imigrantis kabuverdianu komu tanbe pa stranjeru. Ta spera ma Kabu Verdi sta priparadu pa resebe-s i fasilita-s vida. Stefânio di Tec de Cifra fla, Kabu Verdi sa ta ganha, ma pamodi ki ka sta ninhun kabuverdianu ta ganha ku Kabu Verdi ta ganha? Bu ten noson di kuzê ki dja nu konkista? Ben li nen papia. 3 jogu, 0 dirota, 0 vitória. Si algen fla-u un seleson na se streia na Kopa di Mundu, es sa ta pasa pa fazi di mata-mata sen ganha un jogu, bu ta fla, Nah, bo sta dodu. Si bo é un algen ki ta staba dentu, ki ta vive dentu di un kaverna i un algen bai la i fla-u, Odja, ten un país ki na se streia, E entra ku dodu ku tudu na kopa, e ka ganha nun jogu, ma e pasa pa fazi di mata-mata. Bu ta akreditaba? Ma ten un stória ki bu ten ki akredita, ki é stória di Tubarões Azuis. Es kaba di pasa pa 16 avus di final di Kopa du Mundu 2026. Kabu Verdi ka só faze stória pa kel regulamentu, ou seja, é ka, ou seja, é ka só bai pa Kopa pa primeru vez. Kabu Verdi faze stória pa ser menor país ku menor populason ki tanbe bai pa Kopa y pasa na fazi di grupus. É kel menor país ki pasa pa kel fazi di mata-mata, di elimina kunpanheru di mundial. É milagri, é sorti, é tátika, é forsa di vontadi, é sinerjia, é un enerjia karegadu na un bateria di amor pa bu país. É kuzê? Kabu Verdi, pa volta di 550 mil abitantis internu i más di un milhon fora. Spanha, pa volta di 49 milhons di abitantis. Uruguai, entri 3.4 a 3.6 milhons di abitantis. Arábia Saudita, serka di 36 milhons di abitantis. Nton bu ta fla, un país pikinoti, si for pa forsa, kes paízis ki ten milhons i milhons di abitanti divia ten mutu más forsa, sertu? Sin. Na, na teoria, sin. Na teoria, sin. Só ki nu odja ma na prátika forsa ka ta ben di kuantidadi, má sin na kualidadi, dedikason i determinason. Má nu ten ki intende dimenson des feitu. A Islândia na 2018, ku se poku más di 300 mil abitantis, e, foi históriku tanbê, má e ka pasa di fazi di grupu. Na 2006, Trinidad i Tobago i 2026, Curaçao, es tanbê es faze kel stória la, má ninhun des ka pasa di primeru fazi. Kabu Verdi pasa. Uruguai el é vistu komu un izénplu di país pikinoti ku poka populason ki faze kontise na Mundial. Uruguai vense 2 Kopa. Kabu Verdi é 43 bês menor ki Uruguai. Ami desdi inísiu N fla si, kel grupu la Kabu Verdi podu pa e ka sai di kel primeru fazi, sima tudu kes otus paízis pikinoti i paízis di kontinenti afrikanu. Es podu na grupu ku jigantis pa es ka sai di primeru fazi. I várius paízis di fatu ka sai. I kel ki tudu algen indjutu a primera, inkluzivi kabuverdianus indjutu Kabu Verdi. Inkluzivi kabuverdianus fla ma Kabu Verdi ta toma goleada na se primeru jogu, na se sugundu jogu, na se terseru jogu. Nton txiga dia di jogu kontra Spanha, un seleson ki ben ku tudu serteza ma es sa ta ganha di goleada, un seleson ki ben ku ses milhons di abitantis ta fla ma é goleada, i pa kel otu ladu Kabu Verdi, ku até mesmu parti di se populason ta fla. ma Cabo Verde sa ba tomaba goleada. Jogo começa, Spanha faze tudo ke podia. E ka dexa Cabo Verde aproxima di se baliza. Txeu bes nu skese até mesmo di kor di ekipamentu di guarda-redes di Spanha. I la ta faze-u intende ma Spanha stevi mutu más alén di se linha di kanpu, na direson di di nos ou mutu más ves na nos ária, mutu más vezes dentu di nos baliza, sertu? É kel-la ki bo bu ta pensa. Un timi ki ka sta dexa-u pasa di meiu kanpu é un timi ki dja domina tudu kuza. Nau. Spanha ka faze ideia ma Kabu Verdi sta ba fazeba un paredi se frenti ki e ka ta pode salta, e ka ta pode kebra, e ka ta pode faze nada. I alén di kel paredi ki Kabu Verdi kria, Kabu Verdi pa siguransa poi un paredi di novu dentu di baliza ki si parse algun jugador bon na parkour, bon na salta, bon na faze isu, bon na faze akilu, ainda tinha kel paredi la. So ki el fla, dja nu kebra un paredi di simentu, kel-li nu ta kebra. Nau, era asu, puru asu, adamantium, inkumendadu la di Wakanda. Nada es ka faze. Nton, Kabu Verdi faze stória di novu pa ter travadu, paradu, un di kes seleson favoritu pa ganha Mundial. Kel ki nunka foi kojitadu ma tinha algun xansi di ganha ou algun xansi di inpata, trava kel ki fladu ma tinha tudu xansi di ganha. É vida. Spanhol dentu di kel stádiu na Spanha i pa tudu parti di mundu kel noti ka konsigi durmi. I kuandu es durmi, es sunha ku un seleson monstruozu i ku un bixu papão na baliza ta fla-l, Ben, ben! Tudu es kóre. Jogu más difísil di stória di Kabu Verdi. Porém, tinha un jogu más kansadu dipôs, un jogu más fíziku dipôs. kontra Uruguai, un país ki dja ten 2 Kopa du Mundu, un país konhesidu pa ses jogu txeu fíziku, pouku ou zeru tátika, pouku ou zeru téknika. Bon, talvês ses tátika i ses téknika é uza bruteza na kanpu. Ah, gosi o Kabu Verdi ta toma goleada. I Kabu Verdi marka primeru gol. Mundu rabida. Tudu kabuverdianu xinti orgulhu di ser kabuverdianu. Uruguai marka primeru gol. Munti kabuverdianu kumesa ta paga ses posts na Insta, kumesa ta tra ses stories na Insta, kumesa ta paga ses notas na Insta, na Facebook, na TikTok i na tudu kau. Uruguai manda más un bonba pa baliza di Vozinha i e turn the table, e faze un reviravolta i munti kabuverdianu kumesa ta xinga Kabu Verdi, kumesa ta manda Vozinha boka, manda keli boka, manda kela boka i fla gosi nu djunta pa nu ba disigi Kabu Verdi, nu bai unfollow Vozinha, sim, pamodi Vozinha. Kazé TV, Live Mode TV, a es mesmu falandu ma Kabu Verdi ta ba toma goleada kantu ki es odja difezas nunka antis vistus numa mundial di ki Vozinha fazi, Kazé Casimiro fla nhos ba sigil di 50 milhon pa 13, 14, 15 milhon na pokus dias. Na oras dja pasaba di 4 milhon. Nton kuandu ben 2-1 di Uruguai, pesoas kumesa ta manda boka, pesoas kumesa ta fla pa para di sigi. Nhos xinti sabi, né? Un sorti ku Spanha faze nhos pensa ma mundu é di nhos. Kumesa ta kritika i ta fla, tomara ki nhos toma goleada. Pesoas kabuverdianas, pamodi brazilerus, portugueses, até mesmu spanhóis ki tinha inpatadu ku Kabu Verdi dias atrás staba ta torseba ku pa Kabu Verdi, nigerianus, angulanus, guinensis, menus kel mos, dja nu sabe kal, staba ta torseba pa Kabu Verdi, enkuantu ki munti kabuverdianu koba seleson, xinga. Manda boka i fla ma es ta para di sigi pamodi rapaz é so kabali. Sabendo ma quando Cabo Verde marca primeiro golo, sima N flaba, mundo rabida kel hora la. Ma povo ta skese, faxi. Povo ta dexa di ama, faxi. Povo ta odia, faxi. U ki ta flanu txeu bes ma munti di kes povo ki fla ma es ta ama, só es fla ma es ta ama pamodi es odja brazilerus ta mostra ma es ama kel kuza i ma es kre ama más txeu i es ka kis fika di fora. Nton, Maria vai com as outras. Sigundu inpati di seleson más indjutudu di mundu. Xa N ka fla más indjutudu pamodi algen indjutu Kurasau tanbê. Ki nu ten txeu ligason, inkluzivi es ta fala papiamentu ki ten txeu ligason ku nos kriolu. Kel inpati, dos inpati, dos pontu, da munti kabuverdianu rais, mural. Ma falta só Arábia Txaudita. Un forma karinhozu ki N txoma-s pa nu pasa pa el. I nos munti kabuverdianu rais nu fla ma nu ta da goliada. Só ki Kabu Verdi es skese ma Arábia Txaudita staba ku mesmu prubléma ki nos. Es staba un poku pior. Es tinha ki ganhaba pa es pasa. Kabu Verdi tinha ki garanti un vitória tanbê, pamodi ba fika na kel kuza di inpati. Imajina Uruguai inpata ku Spanha ô Uruguai ganha Spanha, mó ki nu ta fikaba? Kabu Verdi fronta Arábia Txaudita. Porém, é primeru vês ki Kabu Verdi domina un jogu i na finalizason Kabu Verdi peka. Kabu Verdi ripiti alguns errus, prinsipalmenti na maus pasi, ki até paresia ki era fair play, es sa ta pasaba pa seleson adiversáriu en vez di pa ses parseru di timi. Tanbê, Kabu Verdi na finalizason sa ta parseba ki infelizmenti pasa un impreson ma kel lus ki staba riba Kabu Verdi kumesa ta sega jugadoris a pontu di es fika txeu individualista. Riba linha ki era so un pasi pa ladu pa bu jugador konpanheru finaliza, bu fla-l nau, N ta faze-l la mi i bu fadja-l. Ma tudu dretu. Isu é mo asidenti di avion, un kuza ki kauza kel asidenti ka ta ser prósimu kauza novamenti, pamodi nunka más ka ta ripitidu kes erus la. I é si ki Kabu Verdi ten ki funsiona. Spanha sota Uruguai 1 0. É, el dal un soku. El dal un soku e kai. Ma Uruguai na txon inda kis tenta da koxi. I la staba nos ta odja jogu Kabu Verdi i jogu di Spanha, Uruguai au mesmu tempu ta torsi pa Kabu Verdi marka un golu pelo menus i ta torsi pa Spanha dadji na Uruguai. Spanha ka kera Uruguai. Kabu Verdi pur problemas na na finalizason e fika nun 0 a 0. I isu é bon pa nos tanbe. Dja nu faze stória. Isu tanbe é stória ki nu faze. Menor país na mundial ki pasa pa fazi di mata-mata sen ganha. i sen perde. Ma na verdadi, é sen ganha adiversáriu ki es ba juga. Pamodi ganha nu sta ta ganha desdi momentu ki nu bai. País ki tudu algen sa ta spera ma ta ganha mundial, na grupu fika ku 7 pontu, 2 vitória 1 inpati. I país ki tudu algen pensa ma ta toma goliada fika ku 3 pontu, 3 inpati. Na sigundu lugar, a frenti di Uruguai ku 2 pontu i Arábia Txaudita tanbe ku 2 pontu. I isu ta faze Kabu Verdi ser kintu seleson na stória a pasa pa fazi di mata-mata sen ganha i sen perde, so ku inpatis. Nu ben konxe kes otu 4 país. Na 1982, Itália inpata tanbe tudu 3 jogu, 0 0 kontra Polónia, 1 a 1 kontra Peru i 1 a 1 kontra Kamarões. I na kel anu la, Itália foi kanpion mundial. Top! Irlanda, 1990. 1 a 1 kontra Inglaterra, 0 0 kontra Ejitu i 1 a 1 kontra Paízis Baxu. Irlanda bai ti kuartas di final sen ganha ninhun jogu na tenpu rigulamentar. Só dipôs. Top! I mal tanbê, di serta forma. Ta parseba ma ses planu era kansaba rapaz konpletu. 1990, Paízis Baixu tanbê, djuntu ku Irlanda na kel tenpu. Paízis Baixu tanbê inpata tudu 3 jogu. I sima Kabu Verdi, ku 2 golu markadu, 2 golu sufridu. 1998, Xili, Xili Itália 2 2, Xili Áustria 1 1, Xili Kamarões 1 1, Kabu Verdi, Kabu Verdi Spanha 0 0, Kabu Verdi Uruguai 2 2 i Kabu Verdi Arábia Txaudita 0 0. Na 1998 Béljika tanbê inpataba, má e ka pasa, e ka pasa di fazi, má e fika na terseru lugar i la dja bu ten ki ba skodje kes midjoris terseru lugar i Béljika ka pasaba, nton e sta fora di lista. Prósimu fazi é kel sigundu stória di Davi kóntra Golias. Pamodi primeru stória, nau, na verdadi é terseru stória, pamodi dja ten kel stória orijinal di Davi kóntra Golias. Sigundu stória foi Spanha, Kabu Verdi, undi ki Kabu Verdi éra Davi i Spanha Golias. I es terseru stória é Kabu Verdi, Arjentina, undi ki Arjentina é Golias. Agó algen ta fla, Nah, gósi gó Messi ta lonba-nu, ta pila-nu. Di novu N ta fla-u, N ta intende-u, nos nu kria fan di Messi, nos, nos tudu é fan di Messi, ma mi é kabuverdianu. Tomara ki ninhun bola ki Messi xuta ka for ninhun problema pa vozinha tra. I tomara ki nos paredi seja kada bes más intransponível. Tomara ki Argentina toma 2-1 kontra nos. Pur amor. É ka, é ka iluzon, é ka iluzon, é pur amor. N ta kunfia na Kabu Verdi ma Sima es ten stadu ta ganha maturidadi di jogu dentu di un Mundial ki nunka baba, gosi es sta la, es sta ta ganha kel maturidadi. I é klaru, nu sai ma izisti txeu preson. Mundu interu sa ta pui odju riba Kabu Verdi, pa bon i pa mal. I é klaru ki dja nu sabi ma Argentina ka sa ta ben ku kalma. Argentina sta ku medu, pesoal. Argentina sta ta ben ku prekauson i raiva. Argentina odja Spanha ta fronta ku nos. E odja se vizinhu Uruguai ta fronta ku nos. E odja Arábia Saudita ta fronta ku nos. Argentina, el sta ta ben ka ta indjutunu nau. El sta ta ben ta odjanu komu un inimigu forti kontra el. Modi Argentina ka kre inpata ku nos pa kore risku di ba infrenta vozinha la na fin. Na, es ka kre kela. Es ka kre kela. Nen nos nu ka kre kela. Pamodi nu kre ganha. N ta ama Kabu Verdi di fundu nha korason sta kontenti dimas. N ka staba kontenti na tenpu di Lúcio Antunes, dja nhos sai pamodi, enfin. Ma Bubista, muitu obrigadu, kontinensia ku dos mo pa bo, kontinensia ku dos mo pa tudu jugador. É nos, one love!